Тыва Республиканың Чазааның 15 чылда кылып чоруткан ажылдарында чогумчалыг көргүзүглер база бар деп база депутаттар база ынчаар санаан. Чижек кылдыр Тываның 315 чурттакчыларының 38 хуузу эвээш сорулгалыг чурттакчыларга база санаттынып турар. Ол чурттакчыларны деткиири-биле Тыва Республиканың Чазаа аныяк өг-бүлелерге «Аныяк өг-бүлелер кыштаг» деп губернатор төлевилелин ажылдап кылгаш, ооң соонда чединмес өг-бүлелерге «Чемгерикчи инек малым» деп мындыг төлевилелдерни база ажылдап кылып каанын база мен көдээ суурнуң чурттакчы чонунга база эң улуг деткимче деп көрүп тур мен. Бо ийи чаа төлевилелдерге, ооң мурнунда ажылдай берген «Эгелекчи фермерлер» деп күрүне деткимчези-биле ажылдап чоруп турган төлевилелге база улаштыр мындыг программа ажылдай бергени эң кол чедиишкин деп бодап тур мен. Ынчангаштың бистиң чурттакчы чоннуң ажылдап амыдыраарынга тыва кижиниң үндезини мал ажыл-агыйы болган соонда, тыва кижи кажан-даа малы турда тодуг, ажы-төлүн аштатпас, ооң алгы-кежи-биле идик-хепти даараар арга болгаштың, бо программалар дээрге көдээге өг-бүле кижи бодун боду күрүнеден дуза холун чадып алгаш, диленип орбайн, бодун боду чемгерип шыдаар деп мынчаар көрүп турар-дыр мен.